apotlo lason videt ke reng-ak ak amonit aphan le ingcham mana. First ke ne ni kaira a-comments si lang paplangpo. To don marli atum, first ke ne ni kaira a-comments si nangporhi pipo nanglitum aphan lapen ni kaira aphan sitame labangso a-question a-answer kethak dunpo neli pini. To ni kaira nangpudunlo, lalo akehai ningduk pik an. Ahok lo lake ningduk meme alam lo nanglitum pa-viral re ajoine lasi. To ni kaira nangning oi not le lahai ke kedamtang lo. To nangli nangkai kemesenji aphan lake chomatha non. To hello don marli, I hope kadokave ta mesen lang kedi. Puthot pini nanglitum athengno ne chutlo lake ako vang chulelo. Neli parnisi viral video hala isi video post dun hala 19 July arnisi kepost hala Kaira Timungpi viral video hala album si post. Amat laso video, laso a-video kepost the 19 July si ne post, pini 1 August lo ho. Haladak 9K an views kele do, mane 9K up lo he, sitame plus lo. Haladak views kele along pen comments ta penang an do. Halaso a-comments komat masi nangkepi ma, komat masi nangkepidun ma, akeme tong nangpidun ma, akeheno ma, pini nanglitum komat masi la Karbi Chutlot Akai along comments nangkepidun ma, halaso a-comments pini ne Chutlot Akai nanglitum aphan answer nangpidunji, Q&A pu pini lasi labangso video bonailo. To nanglangdun don atum, ne pini nanglitum aphan komat masi comments nangkepidun ma, komat masi labangso video comments nangchepidun ma, nangchelang non nanglitum si chinipo. Lasi amen ta mention labi lapen dak screen along si neli show pon labi. To nangchelang non de ho don atum. First ke ne ni kaira a-comments si lang paplangpo. To don marli atum, first ke ne ni kaira a-comments si nangporhi pipo nanglitum aphan lapen ni kaira aphan sitame labangso a-question a-answer kethak dunpo neli pini. To ni kaira nangpudunlo, lalo akehai ningduk pik an. Ahok lo lake ningduk meme alam lo nanglitum pa-viral re ajoine lasi. To ni kaira nangning oi not le lahai ke kedamtang lo. To nangli nangkai kemesenji aphan lake chomatha non. Lapen next porhepo lake Babu Singh Kro. Babu Singh Kro ta nephan comments nangpidun, to thank you lo comments nangpidun apot kadokave ta. Matha thekserlo nangli lapuson keme-et video bonai thek apot choro-iklo. Nice video. To thank you for Babu Singh Kro. To nangliphan tame puthot suri suri akardom jirilo, to thank you. Ako next vangthulepo. Next lake neli video mane pilo po, do-an sitame he, comments do-an sitame ladak screen along show pon labi de, nanglitum porhe pame pame no. Second abang ke Elwin Teron, Elwin Teron, Elwin. To lake nangpudun lalo. To thank you lo Elwin aphan sitame labangso lason comments nangpidun apot. To next abang ako langthunang, ni kaira le lo ta, but labang e ni kaira e comments nangpidunlo, but emoji si nangsend lok la, emoji si nangsend lok chot. To thank you lo ni. Next abang ke Ronjit Karbi, Ronjit Karbi YouTube channel ahin pen ta comments nangpidun. To effect ke pi nangnelo ko long video along ke. To sorry lo ne akimi a-creator pedak pulo, video edit ekthedet pulo lasi. So, thank you lo lason nangkethan nangparidun apot he. Next pen bor-ipo pamesen quality nanglitum aphan nangpipo nephan. To next ako vangthulepo. Babu Singh Kro tho, alangliphan, alangli nephan comments nangpidun o, Babu Singh Kro tho, ako puthot vangthulepo. Nice video, kethek ahin ke, kesar alam ave, osomar alam ave, lasi madu aphan ta ingnek choi nangne, chelang un-e nang, chelang un-e nangne ili Karbi atum ta paphi olang ho, lasi nangliphan ta lapuson a video kepidun apot chorolo. To thank you. Next vangpo, lake amen ta ave yo. User NK tho de. To thank you lo la comments nangpidun apot. Nehin pen ta lang mesensi ketheklong. Ahok mati lang thangta ave gente laso video along e. Kelang mesen a video si vang ta kebonai, kelang mesen album si kebonai. To lang mesenpo lake. Ako non next vangthulepo Noren Bey. To thank you lo comments nangpidun apot. Kipudunji athai si ave don atum. Ahok, kipudunji athai si ave labangso video along ke. Next vangthulepo Sunil Tokbi. To thank you. Langno. Why? Kosonlo kelangno ke, to puthot ako comment along chipidun tha Sunil Tokbi langno pu lake. Oh, ke-edit abang ne, ke-edit abang langno te so album ke langno puri de. Ako puthot next comment along puri thulepo, Sar Chinghon Vlogs, Sar Chinghon Vlog, Sar Chinghon Vlog, Sar Chinghon Vlog. Ahok lo, langmesenlo, Karbi atum ta aphrang dun thek nangpo. Ahok lo, kalang tema, Karbi atum ta aphrang dun thek nangpo. Lasi, lapuson comments karju kapurhe long ke neli ning sampik an. To, non next a video lepo Rowel Rongpi. Ining siksak lap ong. Uff. To, nangning siksak lap ong pute langle dan non de. To, thank you lo, Rowel Rongpi. Next, ako vang thulepo Ningme Production, to, Ningme Production ahin meta neliphan comments nangpidun. Nangmek the o o mat nice lo ko. Kosonlo don atum nangli neliphan nangketheklong, nangthan nanglitum neliphan nangketheklong nangmek the o son ma. To, thank you, Ningme Production. To, next, user OR tho lake mane yo. Choro lo korte tho. To, thank you. Ako next vang thulepo Minoti Beypi. Lapu-an ke thangthe mati. Oh, thangthe. To, thank you, Minoti Beypi. Lapen next vang thulepo Ronjit Karbi. Choro lo nangliphan ta kamatha dun thek apot Ronjit Karbi YouTube channel ahin pen ta subscribe lo lapen neli video ta humri dam iktha. To, thank you, thank you, thank you. And choro lo, Ronjit Karbi aphan sitame, lapen next ako vang thulepo Mongve Kathar. Mongve Kathar. Choklo tihu la, laphan ke, oh, choklo. Oh, thank you lo, Mongve Kathar. Lapen next vang thulepo Really Teronpi. Faltu ke theklongle so video ke kosonsi bang atum langsi let aret lo. Ahok nangli nangkipidun Really Teronpi lake ahok alam nangli comments nangpidun ke but lake arju meme but nangkarjuji alam lo. Thangta avelo athe bang hala actor pen actress halaso angbong ajoine arta lapen atheng ajoine si labangso video ke viral irelo. So next vang thulepo labang ke next last ke enjoy pik don atum but enjoy lo but ining ta oi la kason lo oi hoi lo. Neli post lo alang nangpudun jo. Sarthe Phangcho tho. To masi Sarthe Phangcho ma. Nanglitum nangli nangpidun bang labangso comments nangcharjudun tha. Sarthe Phangcho nangli nangcharjudun tha. Pi apotlo lason videt ke reng ak ak amonit aphan le ingcham manang. To nangli lason nangpupe aphrang. Sarthe Phangcho nangliphan si nangpulo. Nangli neliphan lason nangpupe aphrang aphrang neli hadak thumbnail si bichot di. Nangli full video watch damlo ma? Full video langdamlo ma? Langdamde lang di. Nangli full video langdam-et jatdet ba ha kecheng pen ha kejut skip ke pin pen nangli langtha. Anle neliphan comments nangpinon to ahok le ma reng amonit aphan pathilo nangli anak ketok pilo po title ketok ke manghak thai po lasi. Nangli full watch tha a video. Kecheng pen ha kejut an langtha anle comments nangpidunnon to choro lo Sarthe Phangcho lason pini nangpidun po. To lapu-an lo don atum next pini a Q&A ke lasi pachiko po next ako Q&A bonai thuji nanglitum si lapuson comments nangpidun pen neliphan. Bidang lo jo channel along kevang mi lang pute subscribe iknon lapen langmesen pulote like lapen share kangtha don atum to. Video abang ke langtangdet ke full watch lo ke di subscribe mari tekang. To bye bye, next video chetong sinang dei don atum ho.